Камера Диктофон холбоно. Синхронизация барда. Маргарита Константиновна үөрэх систематын бары кыаҕын, кини дьоҥҥо норуокка туһалыыр ис хоһоонун толорутук өйдүүр уонна хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии педагогка, үөрэнээччилэргэ үлэлиирин курдук гына кыһаллан-мүһэллэн ис сүрэҕиттэн үлэлээн кэлбитэ. Ирдэбил эрэ диэн буолбакка, эбээһинэс эрэ диэн буолбакка, ис дууһатыттан ыалдьан, дьон кыһалҕатын бэйэтигэр чугастык ылынан, ол нөҥүө кини үлэни-хамнаһы тэрийэр үгэстээх этэ. Ол иһин даҕаны үөрэх министиэристибэтэ үлэтин-хамнаһын Үгүс дьон бу Маргарита Константиновна нөҥүө ылынар, өйдүүр кыахтаммыттара диэтэххэ биһиги сыыспаппыт буолуо. Мин кинилиин 2001 сыллаахтан билсэн саҕалаабытым диэн этиэхпин баҕарабын. Оччолорго биһиги бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ аан бастакытын тэриллэр сахалыы тыллаах КВН оонньууларыгар күрэхтэһэ кэлбиппит. Оннуттан сүрүн тэрийээччинэн Маргарита Константиновна буолбута. Ол онтон сиэттэрэн дьэ бу кини хараҕын далыгар киирэн, күннэтэ алтыһан, уонуттан кэлин үлэбитигэр даҕаны бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Салгыы оттон бука бары араас тэрээһиннэргэ кини сүрүн иилээччи-саҕалааччы буолара президентскэй елка буоллун, Хотугу сулус куонкурус буоллун, Ойуунускай ааҕыылара литературнай күрэх буоллун, наар биһиги кинилиин алтыһар, бодуруһар, кэпсэтэр буолбуппут. Онтон кэлин онус кылааска тахсыыбытыгар номнуо куустуһар, ахтыһар истиҥ чугас доҕордуу буолан хаалбыппыт. Ол курдук дьэ ити итии сыһыммыт сиэттэрэн биһиги студенныы кэлбиппит. Маныаха оттон Маргарита Константиновна үөрэх министиэристибэтэ көҕүлүүр тэрээһиннэригэр кыттыыны ылар буоларбыт. Холобура ити президент Штуров бирииһигэр лекатрическая эстафета буоллун, «Сердце отдаю детям» эбии үөрэхтээһин педагогтарын конкурса буоллун, баһаатайдар күрэхтэрэ буоллун, бастыҥ лидер оҕолору мунньар оскуолалар буоллуннар, маннаттан биһиги сүрүн тэрийээччи буолан, студенныыр кэмнэрбит итинник бэрт көхтөөхтүк ааспыттара уонна оттон тута ити үөрүйэҕи ылынан, кини иилээн-хаҕалаан профессиональнай олохпутугар эмиэ үктэммиппит. Кэлин бу 2011 сыллаахтан Саха Республикатын оҕолорун общественнай холбоһуктарын союһун председателэ буоларбар кини эмиэ кылаата сүҥкэҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Ол кэмтэн дьэ профессиональнай таһымҥа эн-мин да сиэн үчүгэйдик үлэлээн кэлбиппит. Оттон саамай улахан үөрэҕэ диэн кини итии истиҥ сыһыаҥҥа болҕомто уурар этэ. Хас биирдии алтыһар дьоҥҥор, үлэлиир дьоҥҥор истиҥник сыһыаннаһыахтааххын диэн, болҕомто ууруохтааххын диэн, таһырдьаттан киирбит дьоҥҥо болҕомто ууран, чэй иһэрдэн, баралларыгар туох эрэ кэһии бэлэх уунан ыытар үгэстээх этэ. Элбэх тэрээһиннэри тэрийэр буолан кини наһаа сатабыллаах, наһаа эрдэттэн барытын тыыппалаахтык ылынан дьаарыстаан, сааһылаан үлэлиир үгэстээх буолара. Эбэһээт кини хаһаастаах буолар этэ. Кини өрүү бу бииргэ үлэлэһэр дьонун ыга ыкса тутан наар болҕомто киинигэр илдьэ сылдьар буолара. Кини умнан кэбиспэккэ бу куонкуруска кыттыбыт оҕолор кэлин хандах үлэҕэ тиийбиттэрин, туох суоллаах-иистээх дьон буолан улааппыттарын наар туоһулаһар буолара. Үлэнэн эрэ буолбакка күннээҕи олоххо эмиэ биһиги чугастык алтыһар, сылдьыһар буолан хаалбыппыт. Холобура, мин киниэхэ эмиэ элбэхтэ сылдьарым. Мин дьиэбэр эмиэ ыалдьыт быһыытынан улахан тэрээһин кэнниттэн кэлэ сылдьыбыт. Онон хайдах эрэ итинник бииргэ алтыһаммыт, кэргэннэһэн хаалбыппыт. Онтон ити кэлин үөрэх министиэристибэтиттэн уурайан, бочуоттаах ынньалаҥҥа барарыгар кабинетын, нэһилиэстибэтин, туох баар кинигэлэрин, суруппут сурунаалларын, үлэтин бүтүннүү миэхэ туттаран хаалбыта. Онтон бу кэлин Маргарита Константиновна суох буолбутун кэннэ хайдах эрэ кини үлэтин салҕааччы, кини идеятын бу дьоҥҥо-норуокка тиэрдээччи биһиги тэрилтэбит курдук буолбут дии саныыбын. Онуттан ити үлэни-хамнаһы чиэстээхтик тутан, үлэни-хамнаһы тэрийиэхтээхпит диэн биһиги бигэтик өйдүүбүт. Эдьиий кэриэтэ саныыр коллегабыт, доҕорбут Маргарита Константиновна биэрбит билиитэ-көрүүтэ биһиэхэ күннээҕи олохпутугар туһалыы сылдьар. Куруук бэйэтин этиитин эппитинэн, арай маны гыннахпытына хайдах буолуон буолуой диэн, манна наһаа үчүгэй идеялаах дьоннор бааллар диэн, эбэтэр кыратык буойбутунан, мөхпүтүнэн киирэн кэлиэ диэн билигин даҕаны хайдах эрэ кэтэһэбит, сүрдээҕин суохтуубут уонна оттон үлэбитин дьиҥнээхтии билэр киһи буолан, кини этиитин биһиги наар чугастык ылынан үлэбитигэр-хамнаспытыгар туһанар. буоларбыт. Онуттан кырдьык даҕаны бу система үлэтин дьоҥҥо-норуокка чугаһаппыт, хас биирдии киһиэхэ болҕомто ууран кыһаллыбыт үтүө-мааны үлэһит кэлэн ааспыт диэн биһиги оннук сыаналыыр кыахтаахпыт. Наһаа элбэҕи лээбэйдээтим буоллаах.